Trinta de martzu duamillaedexiotu, saludi beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun sa cronaca, Giba, EPL, omini de cincuantun'annu est stetiu arrestau de is carabineris de Giba in sa dì de aiseu Po detentzioni e coltivatzioni de droga. In sa domu is militaris dd'iant agatau pròpiu unu laboratòriu, una serra, làmpadas po dexesseti matas de canapa indiana artas otanta centìmetrus. In su cortili bintotu matas, matucas intra is sessanta e noranta centìmetrus, e in prus setantacincu gramus de sustantza giai sicara pronta po essi bèndia, folas de mariuana po trexentus gramus giai traballara e unu bilancinu de precisioni e atru materiali de impreu po su cunfitzionamentu. Craramenti po s'òmini nci funt stètius is ferrus, imoi abetat su giugi. Sant'Antiogu, Su Consillu Comunali, in sa sètzida de mèrcuis bintotu de martzu passau, at aprovau a s'unanimidadi su Pranu Regoladori de su Portu de Sant'Antiogu, unu documentu chi sighit a pustis de sa sètzida de su ses de martzu duamillaedexiotu e chi prevedit sa cualificatzioni noa de totu s'àrea portuali Cunfroma a is règulas noas, sa pianificatzioni prevedit fintzas una filera de interventus comente su dragàgiu de is fundalis, banchinamentus nous po cincuxentus postus barca e infrastruturas po s'atividadi de sa pisca. Nuxis, su consilleri comunali Andrea Pubusa s'est dimìtiu de sa càrriga. Fiat candidau a sa càrriga 'e sìndigu in sa lista Per Nuxis a is eletzionis amministrativas de s'ùndixi de làmpadas passau. Comenti si sciri aiat bintu is eletzionis Pierandrea Deias, candidau de sa lista Tempus de Cambiamentu. Andrea Pubusa at annunciau is dimissionis a su sìndigu e a is consilleris comunalis cun d'una litra. Andrea Pubusa, giai consilleri regionali, professori de Diritu Amministrativu in sa Facoltadi de Giurisprudenza de Casteddu e abogau patrocinanti in Cassatzioni a su Consillu de Stadu, est un'òmini de setantatres annus. Pigat su postu de Pubusa Manuela Colacci, sa prima de non elìgius in sa lista Per Nuxis. Santadi, s'assessorau a sa cultura presentat su libru de Gianmichele Lisai, Proverbi e modi di dire della Sardegna. S'adòbiu at a acontessi domingu, otu de arbili a is cincu de merì. Cun s'autori at a fueddai s'assessora a sa cultura de su Comunu de Santadi, Simona Garau. E lompeus a sa pàgina de is noas de utilidadi Carbònia po premiti a is bisitatoris de aparixai mellus lunis de Pasca, su Museu de su Craboni ponit atras possibilidadis de bisitas ghidadas. Is oràrius de bisitas duncas ant essi sceti po lunis de Pasca a is dexi e cuartu, a is undixi mancu cuartu, a is undixi e mesu, a mesudì, a sa una mancu cuartu, a pustipràngiu a is duas e mesu, a is tres, a is cuatru mancu cuartu, a is cuatru e cuartu e a is cincu. Sa bìsita ghidada durat un'ora e si fait in sa galleria e in sa sala de is àrganus. Sa bìsita de su museu invecis est inclùdia in su billetu, ma si fait in modalidadi autònoma. Carbònia, giòbia cincu de arbili a is otu de merì in sa sala de sa ex circoscritzioni de Cortoghiana in sa ruga Bresciano nc'at essi un'atòbiu pùblicu po aparixai su Centru Commerciali Naturali de Carbònia. Su sugetu nou est aparixau e prontu a inghitzai is traballus. In is cidas passadas, difatis, nc'est stètia s'arregota de is cuotas de adesioni a su Centru Commerciali Naturali. Dònnia sugetu partècipat cun centus eurus. Sa cuota est de importu po su pagamentu de sas spesas amministrativas e fiscalis chi pertocant sa costitutzioni de custa entidadi noa. S'amministratzioni comunali punnat a su Cunsòrtziu Commerciali Naturali po ponni in campu de acòrdiu professionistas, artigianus e commerciantis po unu svilupu econòmicu nou de sa citadi de Carbònia. E custa fiat s'ùrtima noa, a bosatrus gràtzias, adiosu.